Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ. Эти 2 дня, чтобы мы разработали план обеспечения мероприятий к 9 мая. Хӕсджын адӕймаджы бӕстӕ ӕддӕмӕ ма ауадзын федералон законы сӕйраг пункттӕй сӕ иу куыд ӕххӕст цӕудзысты йӕ домӕнтӕ нӕ республикӕйы территорийыл. Егъау сӕ хайбавӕрд Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ ӕрымысӕм нӕ хъайтарты. Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлтты нывӕзт мемориалон комплексы арӕзтад нӕ республикӕйы территори минӕтӕй асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл ныхас цыд президент Тыбылты Леониды сӕргълӕудӕй тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ радон ӕмбырды рӕстӕджы. Хӕцы райста нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Тыбылты Леонид ӕрсидт тыхон структурӕты минӕвӕрттӕм, цӕмӕй бавдисой нывӕзт бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл. Все, кто обычно этим вопросом занимается, значит, мы, Виктор Алексеевич, эти 2 дня, чтобы мы разработали план обеспечения мероприятий к 9 мая. Это и во время подготовки, и в день проведения, да, и вот, исходя из информации, которая у вас имеется, учесть все направления. Бӕрӕгбоны фӕдыл паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзыны фӕдыл къамис цы нывӕзт сфидар кодта, уый фӕдыл лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта къамисы сӕрдар Зассеты Жанна. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз сӕйраг цау суыдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд, кӕцыйы ӕрмӕджытӕ дарддӕр дӕр фылдӕр кӕнынц. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы фӕстӕ рахӕсдзысты не мбӕстӕгты къамтӕ, кӕцытӕ хицӕн азты фӕмард сты Гуырдзыстоны агрессорты къухӕй. Уыцы полк рахуынд ӕрцыд Удгас полк. Рохуаты нӕ баззайдзысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ дӕр, кӕцытӕ 2008 азы хъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны адӕмы. Къамтӕ рахӕсдзысты, хӕсты сӕ хъӕбултӕ кӕмӕн бабын сты, уыдон мӕдтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, уый у символикон. Мӕдтӕ сӕ фӕмардуӕвӕг хъӕбулты къамтӕ нӕ, фӕлӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты къамтӕ кӕй рахӕсдзысты, кӕцытӕ ирон адӕмы бахъахъхъӕдтой скуынӕг кӕнынӕй. Мах сын мысӕм сӕ рухс ном ӕмӕ кад кӕнӕм, уыцы хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн, кӕцытӕ ирвӕзын кодтой сабыр цӕрджыты, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ӕмбырды рӕстӕджы Зассеты Жанна равдыста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн цы лӕвар бакӕндзысты, уый. Ацы аз уый у ӕфсӕддон хызын, кӕцыйы ӕвӕрд уыдзысты алкӕцы ветеранӕн дӕр зонгӕ чи у, ахӕм махорка, фляга ӕмӕ советтон дуджы хӕлцадон продукт. Ветерантӕй алчидӕр, уыдон та сты фӕндзай адӕймаджы, райсдзӕн ахӕм лӕвар, ӕмӕ ма ноджыдӕр иу лӕвар. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕ сын ракӕндзӕн республикӕйы Гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Тыбылты Леонид. Президент дӕр йӕхирдыгӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад хъуамӕ хъуыды ӕмӕ кад кӕна адӕймагады историйы нысаниуӕгджын бонтӕн. Да, вот там ты был, подписал поздравительный. Это, знаешь, как, что это Это обычная какая-то работа. Но кӕнӕ дохтыры бакӕнын, кӕнӕ дохтырмӕ кӕнын. Вот я имею в виду вот в таком состоянии, если кто-то есть, чтобы без внимания никого не оставить. Кӕм нӕ было, будем помогать. Город дӕр это средства районты дӕр Владимир Степанович, Алексей Александрович, Алан Султанович. Все районы. То есть смотрите, да, бирӕтӕ новости, да, но особое внимание к ветеранам войны прошу уделять. Президент ма ӕрдзырдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цыртытӕ сцалцӕг кӕныны фарсты фӕдыл. Ветеранты цӕдисы сӕрдар Бесаты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацӕугӕ азы стыр куыст баконд ӕрцыд сӕ сцалцӕг кӕныны фӕдыл, куыд горӕтты, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Ныры рӕстӕджы ма ис ахӕм цыртытӕ, кӕцытӕ сты сцалцӕгкӕнинаг, загъта уый. Тыбылты Леонид горӕты ӕмӕ районты администрацитӕм бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕппӕт фарстытӕм дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Присы хъӕуы ӕмӕ Ленингоры районты цыртыты фӕдыл. Банысан Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, 2017 азы райдайдзӕн мемориалон комплексы арӕзтад, кӕцыйы сӕнусонгонд ӕрцӕудзысты ӕппӕт хъайтарты нӕмттӕ. Афтӕ ма дзырд цыд, Хъырымы тохы не мбӕстӕгтӕй чи фӕмард, уыдон номыл цырт саразыны фӕдыл дӕр. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарстыл дзырд цыд Хъырымы къухдариуӕгадимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕмӕ йыл хъӕуы кусын, загъта Тыбылты Леонид. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирон ӕфсӕддонты номыл цырт саразыны фӕдыл ма дзырд цыд президент ӕмӕ Волгограды областы ирон диаспорайы минӕвар Гӕбӕраты Геннадиимӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй ацы фарстмӕ дӕр цӕуа сӕрмагонд хъусдард ӕмӕ бакуыст ӕрцӕуа йӕ реализаци кӕныны механизмты фӕдыл. Тыхон блокы темӕмӕ рахизгӕ Тыбылты Леонид йӕ ныхас райдыдта ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕй чи фӕмард, уыдон бинонтӕн компенсацитӕ фидыны фарстӕй. Мы знаем, что и сотрудники МВД погибли во время вот этих войн, из Министерства обороны, из других министерств. Комитет госбезопасности есть, по-моему, и других тоже. Ну, если я точно не знаю, там по линии МЧС, охраны государственной, вот семьи этих погибших, они по сегодняшний день не получили, ну, скажем так, никакой компенсации. Вот, мы с Министерством финансов будем работать и обратимся в парламент республики, посчитаем, хоть какую-то часть все-таки нужно будет выделить в плане компенсации людям, которые потеряли кормильцы своих. Это важный момент. Уый фӕстӕ раныхас кодтой барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕ. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Уалыты Муртаз фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ къуыри урӕд ӕрцыд нӕ республикӕмӕ буарад лирика ласыны цау, кӕцыйӕ пайда кӕныны бар нӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл. В селе Рук была задержана семья, муж и жена, которые пытались провести через подставное лицо таксиста, провести лекарственный препарат, запрещенный к свободному обороту на территории республики, лирика, в котором содержится наркотикосодержащий сильнодействующий прегабалин. Это двое граждан, ранее привлекавшихся неоднократно к уголовной административной ответственности за движение операции с незаконным оборотом наркотиков. Там 1370 капсул вот этой лирики. То есть это, можно сказать, довольно-таки удачной работой. Тыбылты Леонид карз ахаст равдыста ацы информацийы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмы кӕнын хъӕуы бӕрндзинадмӕ ӕмӕ сӕ ӕвдисын хъӕуы адӕмӕн дӕр. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъайтарты адӕм хъуамӕ зоной. Сӕрмагонд хъусдард та президент ногӕй аздӕхта нозтджынтӕй машинӕ скъӕрыны фарстмӕ. Ӕмбӕлон органтӕ кӕд мадзӕлттӕ исынц, уӕддӕр уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны. Начинает Бетай мӕнӕ Цхинвалы Шалма такую бешеную скорость развивают наши ребята. Это вообще, это что такое? Это сколько случаев с прошлого года или с позапрошлого? Вы проделали анализ, провели, посчитали, сколько мы людей, прекрасных людей теряем. И притом опять в состоянии опьянения, да, алкогольного опьянения. Это целый недуг, это зло, которое мы должны победить. Поэтому и вы, молодежный комитет, и Роберт Хазбиевич здесь нам поможет на общественных вот началах, да, вот наш Стыр Ныхас. Обязательно в районах эту работу мы должны поднимать. И с участием представителей исполнительной власти, законодательной власти, судебной власти. Ну так, давайте выйдем в народ и скажем, вот я сколько раз вам говорю, хотя бы выйдите кто-то из вас, да, ну, два-три слова нашему населению сказать. Разъясняйте людям. Наше телевидение работает круглосуточно. Составьте какой-то график выступления наших министров по телевидению. Выработать какую-то программу. В села нам в районы выезжать надо, с людьми поговорить. Я еще раз повторяю, дороги мы делаем, будем их делать. Но это не означает, что на них мы должны погибать. Сӕрмагонд хӕслӕвӕрд ма ӕрцыд генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕгӕн ӕхсӕнадон автопаркы техникӕйы уавӕры фӕдыл, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр цӕуынц маршрутыл. Ахӕм хӕс президент Тыбылты Леонид бакодта рейсон автобусы ссыгъды фӕстиуӕгӕн, кӕцыйы рӕстӕджы хорз уыд ӕмӕ зиан не рцыд. Ӕмбырды ма дзырд цыд Хуссар Ирыстоны территори минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны фарстыл дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Санахъоты Сергей фехъусын кодта, зӕгъгӕ, регулярон ӕгъдауӕй телефоны ныхас кӕнынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Сӕ информацимӕ гӕсгӕ ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты президентты фембӕлдтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фарсты фӕдыл активонӕй куыст цӕуы. Ӕмбырды фӕуды таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, бафыст ӕрцыдысты ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл сӕйраг бадзырды бындурыл уӕлӕмхас бадзырдтӕ. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гассеты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ бӕстӕтӕ дӕр цӕттӕ сты хъахъхъӕнынады ведомствӕты хаххыл уӕлӕмхас бадзырдтӕ бафыссынмӕ. Гассеты Ибрагим ма ноджыдӕр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, фарастӕм майы парады хайад райсдзысты дыууын ӕртӕ парадон расчеты. Ӕстӕм майы та уагъд ӕрцӕудзӕн генералон репетици техникӕ ракӕнгӕйӕ. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Арфӕтӕ, бӕрӕгбонон лӕвӕрттӕ, акцитӕ, равдыстытӕ, хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та бӕрӕгбонон ӕфсӕддон парад. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ. Уыдон ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ауадзыны тыххӕй ныридӕгӕн цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Стыр Уӕлахизыл 71 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ райдайдзысты, сом цыппӕрӕм майы. Хӕсты ветеранты бабӕрӕг кӕндзысты, хӕдзӕртты рарфӕ сын кӕндзысты нӕ республикӕйы гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Тыбылты Леониды номӕй ӕмӕ сын ратдзысты бӕрӕгбон лӕвӕрттӕ. Традицион акци уагъд цӕудзӕн ӕртӕ боны. Их осталось в республике 50 человек. Руководство республики будет посещать ветеранов. В составе вот той группы, которая посещает ветеранов, числятся и министры, и начальники комитетов, и представители Совета ветеранов. Ну и, конечно, эту комиссию возглавит руководство республики. Цыппӕрӕм майы ӕнӕмӕлгӕ полкъы штабмӕ цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Уӕлахизы тырысайы халдих, кӕцыйы хӕсты фӕуды ӕрсагътой Рейхстагы къулыл. Фарастӕм май тырыса рахӕсдзысты ӕнӕмӕлгӕ полкъы къалонӕй разӕй. Традицион мадзӕлтты фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн акци «Георгиевская лента». Акцийы девиз у «Ӕз хъуыды кӕнын, ӕз сӕрыстыр дӕн». Акцийы хайадисджытӕ сты волонтертӕ, паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ гимназ «Альбион-ы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыцы бон ма 12 сахатыл паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты конд-нывты равдыст «Спасибо, дедушка, за мир». Бӕрӕгбоны цытӕн нывгӕнджыты Цӕдисы равдыстыты залы боны дыууӕ сахатыл байгом уыдзӕн Ирыстоны нывгӕнджыты нывты экспозици. Цыппӕрӕм майӕ ӕхсӕзӕм маймӕ нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад сорганизаци кӕндзӕнис хроникон-документалон фильмты равдыст Сырхӕфсадӕ егъаудӕр хӕстон операциты фӕдыл. Это очень интересный материал для учителей истории, естественно, и для старшеклассников, для тех, кому не безразлична судьба Родины. А это и история Родины. В Доме культуры Совпрофа состоится спектакль Югостинского драматического театра и сказ о матери, то есть Ныййарӕджы кадӕг. Это удивительный спектакль, который каждый житель должен посмотреть. Ӕвдӕм майы цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы уагъд ӕрцӕудзысты алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уый фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзысты цытджын рӕнхъон ралӕудтытӕ. Стӕй ма бабӕрӕг кӕндзысты хӕстон кады музей, кӕцы байгом ивгъуыд азы. Изӕры Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры аивадон коллектив та равдисдзӕн концерт «Сымахӕн ветерантӕ». Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм майы. Ӕстӕм майы скъолайы ахуырдзаутӕ ауадздзысты традицион акци «Радость фронтовику» ӕмӕ хӕсты ветерантӕн балӕвар кӕндзысты къухфыстӕй арфӕтӕ. 11 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн кад ӕмӕ рухсы ном арӕн гирляндатӕ, веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сывӕрыны церемони. Уый фӕстӕ уыдзӕнис митинг «Великий символ памяти народной». Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени 12 сахатыл ауадздзӕнис традицион ӕфсӕддон привал ӕмӕ ногдзауты парчы та байгом уыдзӕн ӕфсӕддон уацхӕсджыты нывты фоторавдыст. Уыцы бон 11 сахатыл театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон ӕфсӕддон парад. Уый фӕстӕ рацӕудзысты ӕнӕмӕлгӕ полкы къалонатӕ ӕмӕ дыккаг полк Уӕлахизы фӕдонтӕ. В прошлом году в Бессмертном полку прошло 3870 человек. Это столько имен и фамилий мы вспомнили. Это столько фотографий было пронесено по площади. В этом году количество этих героев пополняется На, пока что на сегодняшний день на 700 человек. И более 4500 фотографий – это бывших наших земляков. Наверное, я скажу и не ошибусь, пройдут по площади. Нам очень хочется в этом году пополнить или дополнить бессмертный полк живым полком. Мы хотели бы, чтобы в этом параде, в этом прохождении бессмертного полка мы пронесли фотографии тех внуков, правнуков героев Великой Отечественной, которые защитили с 1989 года по 2008 год нашу землю. Это погибшие и в 89-м, и в последующие годы, и в 2008 году, когда пятидневная война унесла много жизней, и среди них более 100 человек, миротворцев и военнослужащих 58-й армии. С особым трепетом мы хотим, чтобы эти фотографии были пронесены по площади. Изӕры ӕнудӕс сахат ӕмӕ 30 минутыл уагъд ӕрцӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт «От наследников Победы» ӕмӕ 9 сахатыл та уыдзӕн бӕрӕгбонон фейерверк. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин йӕ къух бафыста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны закъӕттӕ сратификаци кӕныны фӕдыл. Абхазимӕ ахӕм бадзырд бафыстӕуыд 2015 азы 2 февралы ӕмӕ Хуссар Ирыстонимӕ та 2014 азы 29 декабры. Бадзырдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормативон барадон базӕ аразынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ дыууӕ хӕдбар республикӕты ӕфсӕддон ведомствоты хсӕн ӕмӕ бӕлвырд кӕнынц ӕфсӕддонтӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс кӕныны уагӕвӕрд. Бадзырдтӕ реализаци кӕныны хъуыддаг фадат ратдзӕн уыдон социалон ӕгъдауӕй бахъахъхъӕнынӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырӕй фӕстӕмӕ хӕсджын адӕмы паддзахадон арӕнӕй дарддӕр нал уадздзысты. Ацы закъон йӕ тыхы бацыд нӕ республикӕйы территорийыл дӕр. Хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ уый ныры онг ӕххӕст нӕ цыд, фӕлӕ ныр юстицийы министрад, арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитетимӕ иумӕ ӕрӕвнӕлдтой уый домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕппӕт территорийыл 2007 азӕй фӕстӕмӕ архайы федералон закъон об исполнительном производстве. Законы сӕйраг пункттӕй сӕ иу паддзахад кӕнӕ та хицӕн организацийы раз хӕсджын адӕймаджы бӕстӕйы ӕддӕмӕ ма ауадзын. Ахӕм закъон ист ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр, фӕлӕ хӕс нӕ цыд техникон фадӕттӕ йын кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. Фӕлӕ ныр ралӕууыд рӕстӕг йӕ сӕххӕст кӕнынӕн, зӕгъы республикӕйы сӕйраг тӕрхондонон пристав Дзӕгъиаты Вадим. Юстицийы министрад арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитетимӕ иумӕ ӕрӕвнӕлдтам уый домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Я хочу подчеркнуть, что именно что был судебный акт на основании судебного акта или же являющийся судебным актом. Судебный пристав вправе по заявлению взыскателя либо по собственной инициативе вынести постановление об ограничении на въезд должника из Республики Южная Осетия. И в свою очередь, естественно, пограничная служба направляет их на посты. Это не только, насколько я знаю, Верхний Рук, это и Ленингорский район. Везде, где вот у нас есть пограничные посты, вот туда они направляются. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй кредиттӕ, хъалонтӕ, алименттӕ кӕнӕ нозтджынӕй машинӕ скъӕрыны тыххӕй иваргонд чи ӕрцыд ӕмӕ афоныл сӕ хӕс чи нӕ бафыста, уыдон нымад цӕуынц, йӕ хӕс бафидыны ныхмӕ чи у, ахӕмтыл. Уый тыххӕй рӕзт цӕуы бӕрӕггӕнӕнты базӕ, тӕрхондонон приставтӕ арӕнгӕрон службӕмӕ адӕттынц хӕсджынты номхыгъд. Уыдон дӕр сӕхи рады сӕ хъус дарынц, цӕмӕй контролон посты сӕрты ахӕм адӕймӕгтӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ ма ахизой. Ныронг уал бӕрӕггӕнӕнты базӕ арӕзт у мыхуырон номхыгъдтӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр рахиздзысты электронон версимӕ дӕр. При поступлении решения суда в службу возбуждается исполнительное производство и проводится весь комплекс мероприятий. Это имеется в виду розыск счетов должника, розыск имущества и так далее и тому подобное. Дается добровольный срок. При неисполнении, естественно, последним моментом вот мы считаем, что надо ограничить въезд должника за пределы Республики Южная Осетия. При исполнении должником своих обязательств исполнительным документом служба судебных приставов выдает должнику. То есть если должник оплатил, служба судебных приставов выдает документ, подтверждающий оплату. и выносит постановление об отмене. Ныры рӕстӕджы бӕрӕггӕнӕнты базӕйы номхыгъды ис 80 хӕсджын адӕймаджы. Дзӕгъиаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ азы фӕудмӕ уыцы нымӕц фылдӕр уыдзӕн. Ацы ног хъуыддаг кӕд нырма цалдӕр мӕйы йеддӕмӕ нӕ архайы, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис фӕстиуджытӕ. Уӕллаг Ручъы постӕй арӕнгӕрон службӕтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтой ӕртӕ хӕсджын адӕймаджы. Ацы хъуыддаг ӕппӕт гуырахстӕй ӕххӕст куы цӕуа, уӕд уыдзӕн эффективон ӕмӕ тӕрхондонон акттӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Плитианы Хъоцты Александр, информацийы рауагъд абон. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕлӕ фарсты скъуыддзаг нӕ цӕуы. Знауыры районы хицӕн хъӕутӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕййафынц доны хъуагдзинад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхсынц. Сӕ хъастимӕ ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нуазыны доны цухдзинад хъӕуӕн иунӕг проблемӕ нӕу. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Знауыры районы Терегоны хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхсынц нозыны дон сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Хъӕумӕ ӕввахс ис ӕртӕ содоны, фӕлӕ уыдон фарст у хицӕн темӕ. Содӕттӕм ӕввахс чи цӕры, уыдонӕн чысыл ӕнцондӕр у, аннӕты дон хӕссын бахъӕуы дардӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты районы администрацимӕ, фӕлӕ фарс скъуыддзаг нӕ цӕуы. Нӕ доныстӕм, хӕсгӕ донӕй сӕрӕм, иуылдӕр дон кӕнӕм хӕсгӕ, хсынӕн дӕр, нуазынӕн дӕр. Ма тыхсӕм. Бахатыдыстӕм Знауыры администрацийы хицаумӕ бахатыдыстӕм. Мӕнӕ куыст назначат кодтой, хевӕрддӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ нын сабесат кодта, мӕ нӕма дӕр афтӕстӕм. Дой тавадарджы чи уыди Плиев, уымӕ дӕр уыдыстӕм, даже дыууӕ хатты мӕн уый дӕр сабесат кодта. Отказ нын никуы скодтой, фӕлӕ нын обещают, мӕстӕм афтӕ нӕ донӕй. Терегоны дон никуы уыдис. Уагътон мӕнӕ нӕм фӕсвӕдон ис, мӕ нӕхъӕн хъӕу хӕссынчы дон нӕхъӕн хъӕу. Мӕ хӕдонмӕ дӕр ӕркаст нӕй. Иу донмӕ дӕр нӕ ӕркаст нӕй. Ендӕлӕм куы ныккӕсай нӕ ӕдасдзӕджына. Труба шавы, мӕ труба шавы, ӕртахӕм йӕ фӕрсты шавы доны дӕмӕ, йӕ фӕрсты. Мӕ хогӕнӕн ис мӕнӕн гыццыл хицауад исты фӕрӕзтӕ радта мӕ цӕсаразӕм. Уӕлийӕ уохтонайы дон ссӕуы, мӕ сӕуы зӕгъӕлы суанг ам дӕлӕмӕ мӕ. Хогӕнӕн ис мӕ уохтонайы дон рауазуй Терегонӕн Асти сихиат бехъма риуы алкӕмӕ дӕр рӕхсы. Мӕ рауазуй мӕ мӕ адӕм гыццыл сыдӕр кӕм сулӕфуй адӕм. Ерын бакуса, ерын хорз у бакус нӕ фӕлӕ. Джысты истыр кӕн джысты, нишы бынтондӕр ба. Хъӕутӕй лизынч, хъӕутӕй сӕвынч. Уахтанайы цӕрджытӕн дӕр ис ахӕм проблемӕ. Уыдон дӕр тыхсынц ӕнӕнозыны донӕй. Ам цы иунӕг суадон ис, уый у хъӕумӕ дӕрддзӕф. Ӕввахсдӕр ӕм цы хӕдзар ис, уымӕ у 500 метры. Ӕмӕ цӕрджыты бахъӕуы хардзы дон афтӕ дардӕй хӕссын. Куыддӕр Егоны афтӕ Уахтанайы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр нозыны донӕй никуы цыдысты ифтонг куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыдон бирӕ хӕттыты хъаст кодтой районы хицӕуттӕм, фӕлӕ фарсы скъуыддзаг не рцыд. Уӕд цӕрджытӕ сфӕнд кодтой паддзахадон делӕйнадмӕ бахатын, ӕрӕмбырд кодтой къухфысттӕ дӕр. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нозыны доны цухдзинад хъӕуӕн иунӕг проблемӕ нӕу. Нӕдӕр нын Сочиктӕ сӕвӕрдтой, нӕдӕр нын не стъолбатӕ раивтой, фӕндӕгтӕ дӕр афтӕ нӕ домынц хъӕухурхӕн, мӕ машинӕтӕ дзы рӕстмӕ нӕ цӕуынц. Уал аз Осетийы сон кӕмдӕрты дзы цалдӕр стъолба раивтой, иннӕтӕ иуылдӕр сты фӕстӕмӕ хӕлӕццаг. Дымгӕ радымы, рухс нӕм нал вӕййы. Фӕндӕгтӕ дӕр афтӕ мӕхъхъӕлты ничиуал и, молодежь иуылдӕр сыстадысты, акодтой афтӕ сӕрды цырботмулын, тӕхудысты ызмӕг дӕр афтӕ куы Ничего, алчи сӕллон акодта Чъребамӕ. Мӕнӕ ма зацы зӕрӕдтӕ сӕ мах хъомӕлӕн та хъӕу бынтон дзӕгъӕлӕй баззайдзӕн. Охтоностӕ мӕнӕм сӕрджытӕ ис, бирӕ нӕм ис сӕрджытӕ. Фӕлӕ иу тыхсынц донӕй. Шин кӕнын байдайӕм къӕвда куы вӕййы. Къӕвда тымбыл кӕнын байдайӕм къӕвдайы дон. Мӕсте та уже къӕвда куы нал вӕййы, гӕзы вӕййӕм. Иннӕмӕй та Чъребамӕ осӕн байдайӕм, мӕ сыхӕгты афтӕ. Деттӕ мын убиатӕй доны баласмӕ. Къанисты убиатӕй охтонамӕ дон лас, хай история фӕцинаг у. Дарддӕр гъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд исты рӕсугъд хорз, кӕннод дарддӕр не зонын куыд кӕндзыстӕм. Мах курӕг стӕм сӕвӕдӕйттӕг ацы хъӕу уӕлӕджы бассейнтӕ сараздзыстӕм мӕнӕ нозыры дуна ӕмӕ хасыны нозыры дуны хъуыддаг нын тыхджын баххуыс кӕнут. Уыдыстӕм цалдӕр хатты дӕ къухтӕ ӕрфыстам, исты заявлениетӕ цалдӕр раны мӕнӕн баххуыс кӕнут. Мах та дӕлӕ дӕлдӕр Тебуты хъӕуы сӕрӕм. Нӕдӕр нӕм дони, нӕдӕр ма нӕ дууӕ хъӕуи, кӕрӕдзимӕ нӕм фӕндаг орст нӕй. Ма курӕг стӕм, цӕмӕйдӕриддӕр фӕндагыл дӕр бакусой ма дон дӕр. Дон лосгӕ кӕнӕм, къонистротӕ не мо хӕссӕм мӕн дӕр хъӕуӕй слосын бойдӕм. Зӕгъиная, убиотӕ, овниуа ӕндӕр рӕттӕ ӕрбаласӕм нуазыны дон, хорзы дон. Уӕддӕр розынын бойдӕй, фӕлӕ нын главный у махӕн нуазыны дон. Ма курӕг стӕм, цӕмӕйдӕриддӕр бакусой ӕусы хъуыддагыл. Знауыры районы администрацийы зонгӕ. ацы хъӕуты цӕрджыты проблемӕтимӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Рустам куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ архайынц цӕрджытӕн ӕмбӕлон царды уавӕртӕ саразыныл. Цалдӕр къамы рауагътой дон, цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ ацы проблемӕтӕм дзӕвгар рӕстӕг ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй нӕ цыд, уымӕ гӕсгӕ сын ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнӕн нӕй. Доны хабары тыххӕй зӕгъдзӕн афтӕ, алы сельсоветы дӕр ма алы хъӕуы дӕр иу проблемӕтӕ почти 90% кӕм авто, кӕм зӕронд бассейнтӕй, кӕм зӕронд шлангтӕ дӕттӕ сарч. Ацы хъӕуы ремонт кӕнын. Бирӕ хъӕутӕм дон рӕхсгӕ дӕр нӕ кӕны бирӕ хъӕутӕм. Мӕджы Сӕмӕй уыцы хъӕутӕм дон розӕй хӕстӕр проекттӕ хъӕуы ӕрмӕст районы тыхтӕй нӕ бон ницы уыди саразынмӕ. Къох бохортыдыстӕм хисодмӕ мӕнӕн собесод кодтой на проекты рассматривать кӕнынӕн. Аразгӕ то кӕнӕм уфта поэтапно, то есть форум болта кустом умцин са бассейнтӕ иллӕр сарӕзтам сӕ шлангтӕ сын сремонт кодтам. Верен кусынч Знауыры, уым дӕр нын бирӕ проблемӕтӕй сӕрды дон нӕ фог кӕнын байдал. Мӕн дополнительный бассейн аразӕм, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр фог кӕна. Дарддӕр ахизыстӕм иннӕ сельсоветтӕм, мӕ поэтапно алкӕцы сельсоветмӕ дӕр босӕвзыстӕм. Гыццыл хъӕуы бофӕрозынмӕ, алкӕцы хъӕумӕ дӕр шофӕсы бохӕццӕвзыстӕммӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ доны проблемӕ дӕр, йӕ рухсы проблемӕ, йӕ фӕндагы проблемӕ дӕр срешот кӕндзыстӕм. Хорз уаид цӕрджыты тыхст уавӕр куы бахынциккой районы къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ацы хъӕутӕм дон куы рауадзиккой, уымӕн ӕмӕ сӕрдары балӕудимӕ ацы фарст ноджыдӕр фӕкарздӕр уыдзӕн. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахизы бон у нӕ адӕмы уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕрымысгӕ нӕ фӕуыдзыстӕм Фыдыбӕстӕйы сӕрыл тохы чи фӕмард, фӕсчъылдым ӕхсӕвӕй-бонӕй чи архайдта, уыдон нӕмттӕ. Не мзӕххонтӕй хӕрзӕвзонгӕй фронтмӕ чи фӕцыд ӕмӕ знаджы ныхмӕ хъӕбатырӕй чи тох кодта, уыдонӕй сӕ иу уыдис Цхинвалы районы Къостайы хъӕуккаг Бӕззаты Исидор дӕр. Ацы ӕхсарджын сырхӕфсӕддоны рухс ном абон ӕрымысӕм журналист Лохты Джамбулатимӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Исидорыл цыдис 16 азы. Уӕд ӕвдӕм къласы ахуыр кодта, фӕлӕ цард иу уысммӕ афтӕ схӕццӕ, ӕмӕ ма хӕсты кой йеддӕмӕ кӕй сӕндӕвта. Иутӕ фронтмӕ цыдысты, аннӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстой, сӕхицӕн адджын ницуал кодтой, ӕппӕт дӕр ӕрвыстой фронтӕн. Исидор йӕхи ӕмцахъхъӕнтимӕ ахуыр дӕр кодта ӕмӕ колхозы дӕр куыста, фӕлӕ ӕдзух йӕ фӕнд уыдис хӕстмӕ фӕцӕуын. 1940 ӕртыккӕгӕм азы ноябры уымӕ дӕр ӕрсидтысты хӕцӕг ӕфсадмӕ. Цыбыр рӕстӕгон ӕфсӕддон курсыты фӕстӕйӕ аппӕрстой фронты раззаг хахмӕ. Мӕ фыд-иу арӕх сыстойа хӕстыл хабӕрттӕ, гыццылтӕ куыд стӕм, ӕд-иу арӕх зырдтон, разур мӕм сдӕ, разур. Ма йын-иу зын уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ журынмӕ, фӕстӕмӕ сӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ-иу сӕ уӕддӕр мын-иу сӕ разырдтон. Ӕмӕ иуӕй-иуӕд иу хатт бафарстам йӕ фӕсонтӕм нӕмыг зӕгъ йӕ бафарстам, уыдон та куыд ӕмӕ цы хуызы фесӕфта. Ӕмӕ нын ӕй уӕд разырдта, значит, фондз лӕппуйӕн сӕ рарвыстой, цӕмӕй ӕвзаг ӕрбахастаиккой ӕмӕ фондз лӕппуйӕ ацыдысты знаг размӕ, сурмӕ. Мӕ куыд бырыдысты сӕ гуыбыны цъарыл, афтӕ сӕ знаг ӕрсудта мӕ йӕ фехста мӕ фыццаг ранини, уӕд Иуӕд фӕсӕфис йӕ фӕсонтӕ. Иу хатт та нын ноджы разырдта, ӕрхъулайы бахаудтой ӕмӕ сӕ тынг ӕхстой уӕд немыцаг фашисттӕ. Ӕмӕ сӕ куы хстой, уӕд фесты уыцы ӕрхъулайы мидӕг бирӕ рӕстӕг. Кӕсырон сын нал уыдис, нал дӕр хӕринаг, нал дӕр дон. Мӕ тынг зын уавӕры уыдыс, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр сӕ бон бацис ӕрхъула цӕмӕй атоной ӕмӕ афтӕмӕй райвӕрстысты знаджы хъӕлӕсӕй. Фигӕй фарста мад тынг зын ын уыди уыдон хъуыды кӕнын ӕмӕ журын. Исидорӕн йӕ тохвӕндӕгтӕ райдыдтой Кавказы хохрӕбынтӕй ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ сӕрибаргӕнгӕ йӕ хӕстон хаимӕ фыццаг Прибалтон фронты сконды ныххӕццӕ Европӕмӕ. Исидор уыдис хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст хӕстон. Куыд батальоны хуыздӕр развӕдсгарӕг, афтӕ командӕкӕнынад уый хӕстон къорды бӕрн кодта иуыл вазыгджындӕр операцитӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй цъунайраг лӕппуйы риуӕй тӕмӕнтӕ калдтой Сырх Стъалы ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй майдан. Хӕсты быдыры Бӕззайы фырт фӕцис дыууӕ цӕфы ӕмӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ йӕ буары уыдис знаджы нӕмыджы схъис. Фӕцис хӕст, фӕлӕ ма Исидор баслужбӕ кодта 1949 азы фӕудмӕ, стӕй ӕрыздӕхтис йӕ фыдуӕзӕгмӕ. Тохвӕллад хӕстон уӕхскуӕзӕй ӕрӕвнӕлдта сабырадон фӕллоймӕ, ӕркодта бинонтӕ. Йӕ цардӕмбал Дыгъуызты Верӕимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды раст фӕндагыл бафтыдтой сӕ дыууӕ фырт ӕмӕ чызджы. Исидор уыдис къухджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Абон дӕр ма цъунайрӕгтӕ бирӕтӕ пайда кӕнынц уымӕн йӕ къухӕй арӕзт дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕй, ӕмӕ йын ӕрымысынц йӕ хорз ном.